Nyob zoo peb tsoom Hmoob sawv daws yom. Hnub no kuv yog ib tug me nyuam Hmoob, ces kuv yuav los hais ob peb lo lus no, kuv kuj muaj ib nyuag channel YouTube thiab, tiam sis kuv kuj tsis yog tias yuav tso no los mus tawm tsam los yog dab tsi, tiam sis kuv kuj mus laj laj nyob ub no no xav muab hais los na. Mus hauv YouTube los yeej tsis muaj qhov tseem ceeb dab tsi os. Tiam sis nws laj laj nyob ces yus kuj nkag mus ces kuj mus saib qhov dhau qhov ces kuj laug lub sij hawm thiab. Tiam sis muaj ib co YouTube nyob hauv mas sib ceg lwj liam sib ua li ub li no. Kuv xav tias peb Hmoob lub caij no yog 21 century twb yuav mus rau 22 century. Peb khuam los sib hais zoo, los united, muaj txoj hmoo peb tau los sib paub. Muaj Facebook, muaj YouTube, muaj computer los ua rau peb sib ntsib yooj yim. Peb ho sib ceg yooj yim thiab. Muaj tej technology no ces peb ho sib ceg yooj yim thiab. Nej muab xav txog lub ntuj qub qab thaum ub uas peb nyob, peb txom nyem heev na. Nej puas tig rov qab mus saib tej duab, tej niam txiv tej laus tej thov ntuj qaws tsa tes rau lub ntuj kom tias peb ciaj txoj sia. Xav txog tu sia kawg. Kuv yog ib tug me nyuam Hmoob, loj hlob los yeej txom nyem. Peb Hmoob ces yeej txom nyem na. Tus muaj los yeej muaj txaus noj txaus haus thiab xwb, yeej yuav tsis muaj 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 kom nrov teb nrov chaw na. Tiam sis lub caij no nej muab xav hais tias ua cas peb tau los sib paub es tsis yog hais tias zoo siab ho tau los sib paub ces muab tsis muaj tsov rog lawm tiam sis muab lub qhov ncauj los ua tsov ua rog. Koj thuam kuv, kuv thuam koj, koj khwv ntse kuv, kuv khwv ntse koj. Hais lus tsis muaj txoj cai los mus taug. Hais lus zoo li peb thaum ub peb nyob yav toj siab es leej twg xav tau li cas ces hais li ntawd. Iab liam leej twg li cas los tau, vim tsis muaj txoj cai rau peb taug, tsis muaj txoj cai rau peb kawm, tsis muaj ib tug yuav los mus muab txoj cai rau peb ntshai. Nim no tsis muaj tsov muaj rog lawm ces peb muab lub qhov ncauj los ua tsov rog, tso rau hauv tej YouTube no. Txhua txhua lub teb chaws nej hais txog lawv ua documentary txog Hmoob los yog ua Hmoob ub no mas lawv yeej tias lawv yeej cais meej meej na. Lawv cais meej meej hais tias Hmoob tsis muaj teb chaws no. Hmoob tsuas muaj thawj qhov nyob, thawj qhov nyob mus nkaum qhov, mus nyob rau qhov, rau qhov xwb. Nej puas tu siab mas cov kwv tij? Cov tseem muaj teb chaws, tseem tseem teb chaws ces tsuas yog cov uas nyob rau Suav teb dai teb chaws Suav ntawd. Lawv coob ces piv xam tias tsis yog lawv teb chaws los yeej yog lawv teb chaws thiab no, rau qhov lawv xoj coob ces tseem nyob teb chaws Suav na. Peb khiav los rau lub teb chaws Nplog, ib co kuj khiav los mus rau lub teb chaws Nyab Laj, teb chaws Phab Mab, teb chaws Thaib. Tiam sis peb khiav los rau lub teb chaws Nplog, ces peb muaj neeg, muaj laj lim plab plaws, xav thoob tsib nto nrog hais tias peb Hmoob txom nyem, cia peb mus ua America case lawm. Yog thaum zoo seb lawv puas pom peb zoo. Yog li peb niam peb txiv, peb tej kwv tej tij, tej tij laug tej, muab txoj sia mus pauv, mus ua qhev rau Amelikas, mus tiv thaiv lub mos txwv. Tus tuag los tuag lawm, tus muaj txoj sia, ib co ces Amelikas thauj tuaj rau teb chaws no, ib co ces khiav hav zoov hav tsuag tsuav dim txoj sia tuaj, tej me tub me nyuam muab lom tuag rau hav zoov hav tsuag, yus ob niag laus tuaj txog teb chaws no. Thaum tuaj txog lub teb chaws no, kuv kuj tsis paub tias yog uas leej twg xub xub los mus rau lub teb chaws Nplog thiab, tiam sis kuv tas li kuv paub mas tej yuav yog Xub Thoj xub xub los mus qhib txoj kev. Tseem tsis yog tus xub thawj los yeej yog tus thib ob thib peb xwb Xub Thoj. Los nkag rau lub teb chaws Nplog, thaum los mus rau lub teb chaws Nplog peb Hmoob Amelikas thiab Hmoob Nplog rov qab los mus sib cuag ntawd, lawv thaij tau video kuj zoo kawg, peb los yeej xav saib kawg vim tias leej twg no, txawm peb yau yau no peb tuaj loj teb chaws no los yog peb yug rau lub teb chaws twg mas yeej muaj ib qho zoo nkaus peb nco nco thiab os. Lub teb chaws ntawd txawm phem npaum li cas los peb yeej nco li na, tos peb pheej los lub teb chaws Nplog. Los lub teb chaws Nplog ces ho muaj cov ntxhais hluas nkauj ub no lauj, los ces tsis tau kev ua si lauj. Ces muaj cov hluas nkauj ntawd los kuj dib siab thiab, ces cov laus thiaj li ua si ces thiaj li plam mus rau txoj kev plees kev yim. Tus ua raug ntsej muag kuj raug ntsej muag, tus ua tsis raug ntsej muag kuj tsis raug ntsej muag, mas thiaj li zoo li no. Tiam sis tej no mas yog khoom ua si xwb, khoom xoom tua nej tsuas xav hais tias phaj nai ntawm nws, kev xoom tua ntawm nws, nws ua si li cas los tau. Qhov no mas yog kev ua si xwb na, nej txhob muab thwm na. Es yuav coj los mus hais tias ua no cov neeg no mas los li no mas nws yuav qias neeg li lub no. Kev plees kev yim mas tam cai na, yog nej ua tib zoo xav na. Tau los mus ces thaum sawv daws Hmoob Meskas txhawb txhawb cov Hmoob Nplog tid, tus txhawb los kuj txhawb thiab. Muaj cov computer siv lawm, ces cov tso duab dag li ub li no kom tau nyiaj niaj hnub no los yeej tseem muaj, los kuj muaj. Ua txhij ua txhua tsuas yog tau nyiaj xwb no los muab hais los na. Nyiaj ces number ib kiag nyob ntiaj teb. Muaj nyiaj lawm ces kev plees kev yim ces muaj. Tsis hais txog qhov twg li na, lub teb chaws twg los yog, yeej yog nyiaj thiab kev plees kev yim nyob ua ke nkaus xwb na. Ces los mus ces yog kev nom kev tswv, kev ua rog, sib txeeb teb sib txeeb chaw ntawd xwb. Tas li no xwb na, nyiaj kev plees kev yim, ua nom ua tswv sib txeeb teb chaws xwb. Tseem tseem ceeb nyob lub ntiaj teb no ces tas li no li na, tsis muaj lwm yam li na. Kev txawj ntse mas tsuas yog tias laj mej pej xeem xwb, tsim rau laj mej pej xeem xwb, tiam sis qhov phem thiab qhov neeg xav tau ces muaj nom ua tswv, kev plees kev yim, yus muaj nyiaj, tas li no. Cov Hmoob Amelikas no mam li, thaum uas nim no xub thoj lawv los mus paub neeg li ntawd ces sawv daws mam paub tias ub ncig tau teb chaws. Ces mus rau qhov ub qhov no, ces thiaj li mus coj tau cov neeg, ntsib tau cov neeg Hmoob pem Suav, ntsib tau cov Hmoob nyob rau Nyab Laj teb, los mus connection rau cov Hmoob Nplog. Ces cov Hmoob Amelikas no nws thiaj connect mus deb li no. Yog peb tsis ua Amelikas qhev, peb tsis tuaj lub teb chaws Amelikas no, kuv nco qab thaum ub kuv niam kuv txiv lawv nyob teb chaws Xam Nwm, yuav los rau lub teb chaws Looj Ceeb ntawd tsis yooj yim kiag na. Peb yeej xav hais tias teb chaws Xam Nwm thiab los mus rau lub teb chaws Looj Ceeb ntawd ces npaum nkaus li peb tuaj teb chaws Nplog tuaj rau teb chaws Amelikas lawm. Tab sis tom qab no peb mus, nws kuj tsis deb npaum li ntawd, mus ib pliag xwb, caij nyob hoom ntawm Vias Cas ntawd mus rau Xam Nwm ntawd 45 nas this xwb twb txog lawm. Mas ua nim no peb ua tib zoo xav es peb los united es tso txoj kev sib ceg tseg. Nej saib, yog nej saib ua nim no lub ntiaj teb no nws khiav, lwm haiv neeg mus deb heev na. Peb mas tsuas txawj hais lus xwb thiab tsuas paub tus ntawv kom ua nim no nyuam qhuav sau tau xwb. Tam sim no peb Hmoob cov txawj txawj ntse ntse los yeej tsis tau txawj ntse na, tsuas paub tus ntawv zoo zoo es luag ua tau yus pais twm tag ces yus to taub xwb. Tseem tsis tau muaj ib tug ua nim no nws yuav sau tau ib tug cai los ib co lus los yog ib qho dab tsi neeg yuav muab khaws tseg tias ub, siv tau, cov lus no nws siv ib tiam rau ib tiam, tsis tau muaj na. Xav peb Hmoob ua tib zoo xav, 21 century lawm, peb khuam los hais zoo, los tiv thaiv peb lub npe Hmoob, kom lwm haiv neeg paub hais tias peb tuaj nyob rau teb chaws vam meej lawm. Peb yog Hmoob, peb yog ib tug qauv zoo. Tiam sis yog peb zoo li no nyob rau hauv YouTube, luag cov neeg tseem ceeb ces luag yeej tias peb ua si xwb mas. Tiam sis tej nyuag uas tsis tseem ceeb yam peb na, ces mus saib ces niaj hnub sib ceg xwb ces luag tias ub, haiv neeg no thaum tsis muaj tsov muaj rog nyob thaj yeeb lawm, lawv tso qhov ncauj ua tsov ua rog, lawv rov qab sib tov lawv, lawv rov qab sib hais lawv, rov qab sib thuam lawv. Lawv yog ib haiv neeg tsis sib haum. Zoo li no peb yuav tsis zoo dab tsi cov kwv tij. Kuv yog ib tug me nyuam Hmoob, kuv hais li no rau peb xav xwb. Lwm zaus zoo sij hawm peb mam rov qab sib tham. Nyob zoo nej sawv daws.